Hola gente, han pasado 4 días desde que sembré las semillas de ejote y como pueden ver acá algunas semillas ya están asomando sus hojas. Esta es la etapa 4 del proceso de germinación. Después del crecimiento de la radícula, que es la etapa 3 donde se forma la raíz, pasamos a la etapa 4 que se llama desarrollo de la plántula. Aquí es donde se forma el tallo y las hojas que reciben la luz del sol. Si a usted le gusta este tipo de contenido y le gustaría ver el procedimiento desde la siembra hasta la cosecha de ejotes, suscríbase, comparta los videos y nos vemos en el próximo.